man. Ako nagdako nga murag kinsa na sa dalan, pero wala gud igura magpalanay. Dala tabi sa mga babae ngulabay, basta mingaw na sa kanto, sa hagdanan mag-abot. Sapang ka paabot sa mga gusto mo palo. Halos taga-adlaw, inanaray buhaton. Muragang kaugmaon nilabay, raga hapon. Kinabuhing tambay, abini mo kayahay. Nga murag ikaw natulog, nagtulog ng laway. Iya-iya o diskarte kung asa na influensya. O ato bilyaran, kay aron mang dilihensya. Kabata magsunod sa upos nga bato. Muabot ang panahon nga mapuno na ligaso. Kay isugyan na og daog, kay medyo dagan ang sagot. Mura ko kalagana, kay dagan mong gumudag. So kami mga bata pa, utok marama na. Ako'y nagkatunan, may sa hagdanan nga pula. Muabot ang panahon nga kami puhon, ang magpadula sa mga dakpunon. Kay lagi nagkatunan sa hagdanan magpahibig, tambayanan sa mga gahi. Or dito sa among tambayanan, hagdanan nga pula, rami ninyo makitaan. Sugod pa buntag dito na magpahiti, samtang naglantaw o video nga nagpamiti. Sa amo ang street, inana among life, tambay sa hagdanan, morning tama night. Shot food ginagmay, samtang diri nagtambay. Dagot og isa ka J, pawala sa kalahay. Inana mi dito bay, mao among kalipay. O gusto ka mo dyan, walay kurat kita magsabay. Dito maglipay-lipay, bahalag binuntagay. Pula nga hagdanan, brad, dito rami magtambay. Kay cool dito ang place, kada adlaw mi mag-race. Invited tanan, bisag mga baga o face. Maong among ipadayon, taman mga libat. Ubay-ubay na sa mga bata nga gipisgan. Kami mga bata pa, utok marama na. Ako'y nagkatunan, may sa hagdanan nga pula. Muabot ang panahon nga kami puhon, ang magpadula sa mga dakpunon. Kay lagi nagkatunan sa hagdanan magpahibig, tambayanan sa mga gahi. Nagkakuot, mauna ang akong namatan. Mga uyuan, hagdanan maoy tambayan. Tanang binuang ug minaro, diri nakatunan. Bonified maoy lugar sa mga balaan. Bisag mga bata, anad na mga bugar. Sa hinangal minaro, kami diri na idugar. Sa pagkalidya di bega, tanan profesional. Ug ubay-ubay diri tagpupaon nga tambal. Away isgutan, di mangurog ang kaunuran. Bahalag mga bungi, masulod pa sa prisuhan. Usaray balaod, PMD, walay iskutay. Tingog mugsuway, sure igo, di nakalikay. Kay lagi nakatunan sa among tambayanan. Hagdanan nga pula makita ra sa dalan. Hagdan, di ba bloodline na mugahi. Maong ayaw nakatingala og nanong anime.